Caim a gaibhlí a ní gobar mar áfik a plan le teanga I le mistir plan le teanga Uideachais chun na ngáil. Nuair thorma tús le mar rólann sin, thug má faidir go raibh líon mór phaistí ag freastal ina scoiltrithe náisiúnta éitiúil bunscoileanna lein Gaeilge agus go raibh chuig níonra lena cheart ar le mistir ar fad. Ach go raibh asnúan sa bhéid na róideis ag na phaistín sin freastal ar bunscoil lein Gaeilge do bhar na robos Scoile ar fáil dífa. Is me sé bhínig canal agus Iarthuaisceart Coláiste me. Tá mé na Coláiste na duinmh agus bhí áiríonn 3 bunscoil ar Scoile nuair thosaí mé amach na Coláiste. Anois tá sin aithrí a píosa agus tá bostíar acu agus siadam gur job ionta deanta ag an Scoile anois chun sin aithrí. Is me seáin canal agus tá mé sa chuigh lena Coláiste. Sular hanig an bus ar bhí áiríonn 3 bunscoil ar Scoile. Molscéal muid ag thart fi éis na láthair éis sé, an sin dagan bus ag 4 an sin muid ag Críosla, agus bhí bunscoile ó Críosla go dtí leis canan, but bhí sé sa balla, and then bhí áiríonn bunscoile ail thús go dtí an Scoile. So bhí sé turas a bhád níos suide. Is mis mbeadh canal agus is mis san idir bbliain. Tá níos mó amach géin sa labba ar maidin agus níl tú tuirse agus just tá níos mó amach le í breicfast a bíonn tú abalta cant síos agus cant agus rudí mar sin just níl tú just ruise an tamar fad. Bhuacha méid an nám go raibh sé tábhairta go mbeadh deis an chuir fáil dífa. Rinn me teagháil le príomhuide Scoile Coláiste Ailigh litir canan agus príomhuidí na Molscéalna an sa cheantar sin Scoile Oideachais Scoilní bríd le duineh agus Scoile Gabhlinn ria agus thachramid tháinig teagháil le Molscéal agus rinmuid sin teagháil agus bhí go leor de sin an thar réimse fada. Ní go leor bunscoileanna agus litrathe agus riomhphaistí tá luair aramsa ará gur chuir tús leis an seirbhís I míleanna sa bhí trí. Tá an seirbhís seo ó bhfad níos fearr an lena sé rud ionta dearfa agus is brala mé. Níl an ard brú ar mo bhathair ar maidin le tá sí níl sí drosta agus tá sí just ní sásta leis an rud atá agin inis. Seo phaistí a rathú ré go dtí tríú level a bheith ag tuairt faoi beidir céimeaní sa Gaeilge. Sa dóibh go mbeadh siad abalta a bheith gobar an airneán na Gaeilge mar bhunseirí, mar áfaí plan le teanga, mar ag gobar sa bhroisiil a gcuirsaí aisteáin agus a hanrad eile. Tá siad a géirí béim a chur ar daoine ó na duinmh táisiúil go Coláiste chun lena leis an Gaeilge agus anois sin ó bhfad níos first do Ailigh atá géirí a páistí lena leis an Gaeilge. Tá mé Scoile cetharballa clí ag deanú gnó agus Gaeilge. Málam Coláiste Ailigh go mór Scoile Galanta ní heachla mé a bháilú art go leor agus deisiúnta le phaistir bhí dea-scéala freastal ar an Scoile seo agus tá luair aramsa go dtí lom a ggóir leis na daoine le go bhí i comhoibriú lom ar an tópar sin tarú dearfa bhaint amach.